Und er konnte mich riechen. Bezawetkrigi. Oh, Scheiße. Bei der Flashbang. Nimm die doch. Die fetten zumindest. Bei der du. Riot Wall. Ja, diese Schutzschrittel. Wenn er Mund. Und jeder Trottel, verlaufen. Hey Freunde, wie schaut's aus da? Ich bin der Partyhengst. Damn it! This disc is jammed again! What a surprise. How come nothing works around here? Wait, wait, I got it. Moment, Ladehemmung. Was ist denn bei der Front? Alter, wie viel Scheiße? Oh, Scheiße, ausgenockt. Aha, da ist er. Wiederbelebt. Ja, Kruzifix. Die Kundschaft. Alter, mal lästig. Alter, wo ist Pfeife, gell? Schluss damit. Ey, du Scheiß aus. Da haben sie ein Pissbecken. Eine ranzige Schüssel. Und da kommt Tobi. Und wer sprach hier? Alter, das ist Kontakten. Ey, das hier, Goodies. Was denn damit? Granaten? Was hat denn da? Gasgranaten. Zernehrte Klicker. Damit du damit. Ey, kein Schwanz, gell? Wir spritzen lieber Blei. Bei der Cam da. Der wird deaktiviert. Four boxes of canned beans. Alter, tut die Schnauze da drin. Deiner netten Frau, der diskutiert nicht. Der ballert grad wie ein Damischer. Lieutenant, recent reports of Republic soldiers using portable shield units. They can be overwhelmed with sheer firepower, but a well-placed EMP might be quicker. Tanazawa out. Bei der Raketen. Und mich nur nicht. Ich glaub, ich wollt mir nicht der durchschleichen können. Aber Schleicher liegt mir nicht. Zumindest nicht erinnert. Oder wart emol. Bevor ich lang rumballert. Mache mer den do. Ja, die Hacknummer. Eine Cam. Bootsystem. Ja, aber die gehört zu mir. Pass auf, Automatik. Dann rennt der schon auf. Und die Dame, wie schaut aus? Geht der brav schon, oder? Ja, Mann, gehst du doch. Hier draußen gab's die Kugeln. Für jedermann. Ja, pass auf. Do bin ich uffa, gell? Und der Ballermann, oh Gott. Lieutenant, release the prisoners and return to base as quickly as possible. Kanazawa out. Alla, bumm, ausgeknipst. Und, wie schaut's do? Heilige Geister, oder was? Und die Bombe hat ihn weggesperrt, schön. Hey, Kumpel, wart emol. Ja, der Ballermann, do kummt er schon. Pass auf, die Gaudi do, Schluss damit. Energy, die ich net brauch. Okay, bumm, Aufstand. Und die checken aus. Wo is denn der do? Ich glaab, der wollt Grüß Gott sagen. Und wie schaut's aus? Haut des ab. E bissel, oder? Golly, look at you. Hey, Gio. Techno might have the assist. We boosted these guns off the prison guards, but that turret over there is slapping us around. Anything you can do about it? Jawohl. Oh, die Bude brannte. Show some pluck, boys. We're in the presence of the judge. Ja, Kumpel, wart emol. Granaten brauch ich. The guy who takes down the room does no wrong. I was judge right before we got captured. I was judge the week before. You never know who's gonna be judge on a given day. Und hier noch ein Müllbot. You're holding the title, boss. Medibot, aha. Dolan, have a phone call. Please call the operator. It's an emergency. Pass auf, mein Schädel. Gasgranaten, Flashbang, Schleudergranaten. Und ab geht's. Oh, du hier. Ja, do stehen se ja, die Buben. Víctor. Holt meine Spinnen, hab sie erledigt. Let's get up that elevator. Und Spinnen bei Fuß. Mir nochi.